Monit lo, alangli ta inut lo. Kaprek atum ke komane MLA man ta hailo, komane MP man ta hailo, laso kachesong ahut. Seta alangli ke ephong atengsi dothiplo. Lasi labang ke isi stability pu ahormu dolo alangli abang. Lasi consistency pu abang dolo alangli. Othip, non ata o-e. Lasi alangliphan neli karjuji, bate kachiniji, kachini kangtung alamthe ke lapu helo. 1986 aningkan, 25th May arni, Kasdikom sengdet pen non an alangli Hemprek kachesong aputhak asap pu nangli ningje-ikji ma? Alang, please. Oh, than-iknon nangli. Aphrangsi pini ladak Diphu Press pen Karbi Anglong Press atum ka-arrange some along neliphan nangkehang chorolo pen ning aronglo. Lapen actually ke neli pini laso along nangtum ning hang oi. Ning hanghe, ning hang seta CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen chingkilo, alangli ta pulo. Nangdun si mepo. Amatsi la ne nangdun chot. Athe ne alangliphan pulo, ne haladak kedunji puson alam. Alam mane pu henlo, je autonomous state alam ke ningkan 38 paralo. 39 years running lo. 39 years running angbong neli ta jonghe le lose ta, Karbi arat kopuson arat, Karbi a-leaders, non kereng bom pen ha top leader an, komat komatsi matha ma, halaso alam ke neli ta sapso experience dolo. Lapusi kachethanji adim amatsi avelo. Autonomous state alam ta kachethanji alam ta avelo, bang chini-etlo ke. Laso alam neli jong abang ke. Lasi mo pen matha bomlo. Aphrang G C Langthasa HAD minister do ahut, 1986 pen neli chelangpiklo, G C Langthasa along Haflong dampiklo. Alangli neliphan nangpulo, "Hey Ojit, Karbi Anglong to iman leader ase, worker to nai." Si halaso feeling abang, itum along leader dolo apot, worker ke komlo apot, ison ke choklo. Lata nening dolo, isi abang, nelitum Lunse Timung, Lorongso dorapetlo, ni karonlo. Lunse Timung neliphan arjulo. Assam, ha 1986, 87 along. Nephan nangpulo, "Ojit, nangli ta, nang ta Hemprek hang un ma ko?" Si ne tanglo pulo tijo pe, de sa ne lutdun choklo. Lunse Timung nangpulo, "A-Karbi arat ta, a-Karbi arat kom ke ko Ojit," pu nangpu. Amatsi ne thak unlo, "Asap chilarpo bo konok he." Non ningkan 30 aphi ako Lunse Timung nang-arjulo, "Ai Ojit, Karbi arat chilarlo ma?" pu. Ayan neli kopilo thak unpo. Lunse Timung nangpulo, "Karbi arat kom ke ko," pu nangpudet pen, non 30 years aphi angbong ke neliphan pini ta nangpa-ilo. Rat a-Hidipi Bharia Bazar along, ha Rongagora along ke 2 kilometer bak non nangketheng ingho avidetlo. Halahai pura la rumal isi champlak son. Halaso rumal avi non ta neli chibila. Lahai apotsi neli mathadam, je autonomous state alam chingvaiji alam avelo. Abangphutin ta chini-etlo. Apotsi non la ne methang thithitik aphrang ko-an ne klem un. Halaso ateng me klempo. Un-e tangte un-edetlo, ne unvek nangji pu alam kali, kaskom unvek nangji pu alam kali ke. Halaso alamlo. Lasi non arjulo, lapen pini ladak, laso meeting along nangdun neli hanghe alam pu henlo. 39 years autonomous state kehang along abangke 10-15 minute pen lam than churuni. Lapuson alam si pini nai ladak si debate longnai. Non J I Kathar ason alangli vanglo, lam nije kanglo, jutje ako katjui. Hala abang kali. Face nai. Ne kechokche alam bang nangchini nai. Ha bang chokche alam ne ta chini nai. Halaso apor abang si itum a-leader atum ason katjuijui pulote pulo. Halaso apor abang si non nanglitum a-question alam me-olo. Puke pipi pu ha. 1986 pen non an pi pu ha. Pi kepi klemlo pupo. Ha. Experience. Lasi experience alam lahenlo je. Nelitum experience ke kematha autonomous state ke Karbi arat atum kematha alam apor si nelitum ke principle do. Karbi arat atum kaita ningje je lahai hemprek kehang, lahai autonomous state kehang le lale. Amen chethanglo, a-party chethanglo pulote election thurdet. MDC amek, EM amek, kuti kuti chebonaiji aphan, MLA amek, MP amek chot. Latum ta isivetlo. Laso Karbi arat atum ke pu anatlo pu abang, Karbi arat atum ningjepik. Halaso alam pen apor si nelitum ke autonomous state longle tik ke election thurthe political party pinchongche. Halaso principle along non itum dam. Seta halaso principle abang ko-anlo kechok he. Chok ave. Ate a-Karbi arat atum ha ASDC ahut ta lam kaningje pine mahapu monit dunruk. Ako non la J I Kathar kaningje abang ta thantar thanpru mahapu dunpiklo, dunbomlo. Laso apotsi a-Karbi arat ta election thurthe pin pen autonomous state kehang alam abangke aning hanghe. Konama kecho longji, konama sakori longji, konama power longji, hadak si dunji. Hala henlo Karbi atum abangke. Lapusi neli experience lapen neli principle, neli appeal ke lahenlo. Je autonomous state ilitum kelongvek nangji ahormu. Longvekji. Halaso apor abang si itum klem nangji. Ta halaso iklem nangji abangke a-process ke nelitum matha atum ason henlo. Je ahormu ke tinta group chethak nangkok. Number one, political party atum nangtum regional noi, national party noi, nangtum hang ra noi, nangtum ta. BJP atum ta BJP a-leader chingki noi, Congress a-leader, Congress leader chingki noi, ba kaprek regional party ta nangtum ta non klem. Number two abangke, nelitum election thurthe atum an itum chirappo. Nangchirapdun aning hang pute nangchirap unoi. Ako ne chirap un nangne hanghe pulote hanghedet noi. Ta nelitum ready je autonomous longle te election thurthe political party pinchongche pu halaso along amen tok rapet ta kroi. Amen tok rapet ta kroi, ako klem rapet nang ta kroi. Seta alam abang pu henlo hala social organization atum ta hala kejor abangke chijordet titi. Chijordet pu alam abang thanlo, jonghe jonghe le than kroikre. Lapusi ultimate alam abangke hala social anat abang unity si dui ta netum dak kesung do. Secondly abangke non experience non pu alam abangke autonomous state ke longji, longvekji, longji, longle akam ave. Lapen ahok alam pulo pulo tangte, ilitum Karbi atum emethang abang danglok le bang aphan le pu kali, bang pa party aphan ne pu kali. Sa itum along real leader, sacrifice leader avedetlo. Intelligent a-leader itum along sungkrung dokok asonlo. 39 years autonomous state kehang aso alam kali. Halaso apor abangsi, non itum kelongji pulo pulote, itum political party atum ta klem pame noi, social noi klempo, hini abangke, hili ke-ot pulo extremist punoi, armed struggle punoi, nanglitum seta autonomous state pen aber ke dengri noi. More power abang dengri noi, denglo denglo pu alam abang. Lapen pini an autonomous state kelongle abangke Mao lapen two numbers of MoS. MoS hini lapen Mao. Laso pen joksi non ta autonomous state kelongle. A-proof neli nangpaklang thek. Mao suhi kuri det pen ha central pen Home Ministry pen alo nangtang lo do jo. Non dorkar nangpaklang un. Hadak kopilo pu. 1995 1st April arni ke Mao chitoklo, 2000 aningkan ma leta nangluphlo hala Jharkhand, Uttarakhand, Chhattisgarh ke seng ke nangtum an nangpi un-e. Non si 1995 aningkan more power nangtum ke denglang apot nangtum an nangpi un-e pu. Dak Home Ministry pen nanglo alo do jo. Laso apot abangsi more power ke dengri noi, deng nanglo ne appeal netum appeal abangke extreme no armed struggle na ajat organization no denglo denglo, chokchedetlo chokdetlo non ephrang pen abangke more autonomous state pen aber more power ke dengri noi, alote itum chelanglo te autonomous state ke longpo hala abang. Nangtum kado ta support te Richard Deb si nang. Autonomous state pen aber ke deng nanglo pu abang chikroi sar pulote lahenlo akimi abang he. Lahenlo neli experience abang he ning ko elam ta avelo. Seta ilitum klem pamelo nang long nang government abang pakle sole choklo inon council Sar Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang sar klemlo abang ta council, abang ta Karbi apo Karbi alam klemlo, kero alam kali he. Sa klembomlo ke he. Pochi ladak mane pudun alam ave. Lasi aphrang aphrang dam-etlo, aphrang alam aphranglo. Non alom ini kejangje abangke la APHLC, la J.I. Kathar katjui non mutha. Batai nilo ne meeting do kaita katjui ti aso mani. Aphrang ne sama dolo dora ne official kam do ma katjui suhi ta kuri kang ke ako dong ta katlelo. Ne pon alam abang alangli doneng. Alangli doneng si alangli thengno si ne lam ningje ji. Number one ini je alam pu henlo. Alangli ekdom la autonomous state kehang alam abang. Osomar kachilem asonsi pinchongdet iti. Alangli pulo, la Ojit Timung atum akaskom Delhi kedam ke memorandum ta Home Guard aphansi pilok pu, jo aphoto paklang pulo. Laso photo la non memorandum nangdengdun abang, Home Guard ma, Delhi a-police ma kopi ma. Halaso alam si ne alangliphan arjuji. Lapusi son chibok darang ne ate, netum pupe ke mati alangliphan, alangli nelitum ana sorsar aphrang, neli sorsar si mati APHLC aphan. Je nang regional party lo, party lo choklo klem ma, nang pen Hemprek van autonomous along ta mesen alam lo. Te kopisi ako netum election to repin political party pinchong chepin aphan le, a political party kali pin le ako netum ana sorsar ma, halaso question. Netum an pulo non-et, aphrang hala itum ex MP lo, Horen Sing Bey nangjaponlo, Home Ministry office along. Hadak chingki-amlo memorandum pilo, bis sar salang ta juro le heklem mi le. Haladak to nangpudun ke, latum le MP chipahaiji aphan le, MP election pule pada pudun lelo. Netum MP election lo thurji aphan ali mati. Ako alangtum ta vang ta melo mati Delhi he. Halahai a-question abangsi non abangke ini oilak mainly major abangke. Halaso apor abangsi son avedet nangji pu alam abang. Nangtum political party amo chisorsar isorsar noi. Seta netum lo nangsorsar, netum nangsorsar pa netum a-line belek. Netum chokche ta direct nangpano, Home Guard aphansi pilo pu 38 years ke cross det aphi ta memorandum ke Home Guard aphansi piji pu netum la-an burbok nangbanai. Ako alangli methang abangke lahai la netum alam ningjesi ako rongso aphan burbok manai thu. Ojit Timung atum Home Guard aphansi pipo pu la rong aso ari pachar depji ajut susu pe ari ta chibeng yan bagan bak. La-an abang labang heno mati. Lapusi halaso a-point si ne ketokji pusi laso amonit do nangji pu chotsi katjui ma pu ne pu alam ai kat deri nang. Face noi da. Halaso apor alam si ne pudam. Face nangji nang leader pulote. Face hai nangji ke. Face hai si dak si debate si halaso alam si la kedo-an arat atum ta nangli convince thek nangji ke. Yes, la alangli kechok. Halatum lo chokche pu rat ta pabisar nang. Pini audience ta. Halahelo neli jangje alam abang ke, ne sorsar si pima alangli nang sorsar. Alangtum ke non puta Delhi adamde pinlang. Memorandum apiamde pinlang. Karjulong ateng abang piloma, ne election haihe ticket Delhi damde pu. Autonomous hang, yang ta alangli kai haihe date pulo. Oh. Timung Soho. Worker a helper atum pulo, itu. Choro-iklo, nangli isi experience pamo pen, nangli jongjong alamthe penang an KASCOM along keklem pen, non an, juntu experience nangli chethan-iklo apot. Non abang ke, nangliphan isi kesikjit alamthe nangkarju angtung abang ke lahelo. Non ilitum Karbi Anglong atemon langdam-iklang. Karbi Anglong atemon abang lason-iklo je Sixth Schedule abangsi pathem un-e. Isi lasonsi ilitum thekponlong. Lasi Sixth Schedule abang pathem un-e pulote Autonomous State, KASCOM ke Karbi Anglong NC Hills Autonomous State Demand Committee pu-iklo. Lasi Autonomous State pu labangso Autonomous State abang kelongji ba kepaleji aphan katikuk ave-ikdetji ma? Nangli kopilo matha? Laso alam abang ke itum ke thekser, educated, intellectual, Autonomous State aning kehang binong ke political leaders no, social leader no, intelligent no, educated abangphutin ta chethan-edet ta chinilo, lake Autonomous State kehang aphan bahari abadha lo. Neli pudamji alam abang ke. Sixth Schedule le pangtang mane equivalent to acceptance of more power to the district council. District Council aphan more power kedeng pen issue lo. Nang Sixth Schedule chethan loksi nangkaijutpo. Ako neli point abang ke Sixth Schedule ke non isuli bom ke sonsi sulipo. Non Tuliram Ronghang sir pu ason akam lo, ako akaprek asar le vangsi issue lo. Athema Assam government ne kata nang sakhet no ati. Nangli pulo voter list belek bonai unji pu. Ha governor along dam ha points ta ko-an lo nang badaji, ko-an a suppression lo ne, hala hala ma matani. Laso apotsi lake kunu Sixth Schedule le pangtangte kunu poithe ta klem mane non as it is dona mo Autonomous State longtetlo pulote lahai kopine voter list tangho, e kopine ne tangho pu lahai alam abang ke automatic klem lo, solve lo. Neli matha dam la. That's my idea. Lapu Sixth Schedule alam abang ke asap to nangne, lake rat aphan chongpi alam chot solve un-e, ako nang kroikre Assam government ajat kata ini selesai pu alam chot. Bangkai masi suppression le, lake non la Tuliram Ronghang sir akam le abele amonit le CM do ta klem un-e lake alam abang ke. Keklem un tangte ha, aphrang Biren Singh Engti, Khorsing Engti atum pakka pakka atum si klem-etpo, ino ke bang bari bari aphutu norak si chikup pule, ki-un-elo halatum ta. To ante nangliphan choruk parlo, non audience atum aphan neli arju ingtung, te alangliphan kopine karjuji do ma? Ri chirung abang do ma? Hala pu inut lo. Oh. Hapu jo alangliphan. Avelo ke ding ke? Mane do-iklang ma lapu? Avelo. Neli karju-ong, ne arong-onglo. Di pu abang ke, pini kachidebate abang, laso alam ason kali nangdo, chidebate di pu abang. Kachidebate along kali nanglusu ni jo pangthang, pina patheng vak kani. An mati ke clear ave laso apon alam abang ke. 15 minute neli ke nije dorte, document apaklang dorte ke. Kardom, to. Nelimen Lipson Kro. KASCOM ke Hemprek apharman nangkachesong ke nelitum ke neli mahang thekthelang. Voiphit tame Hemprek ke kehang ke KASCOM atum ke arding piklo. Voiphit tame kopima non government kevang latum alongsi KASCOM ke dolo. Voiphit tame kaprek kaprek asong pini UPDS, KLNF, KPLT, kaprek kaprek atum, lapen ASDC asong atum, alanglitum ke phurkimo along dolo. Voiphit tame pini arni KASCOM atum Hemprek kehang pen kopine apower aso asatap pini Autonomous District Council aphan pini chuvedak muvelang. Kopi apotsi nanglitum kopine kesiksak dokok ma Hemprek kehang? Pini arni nanglitum Hemprek kehang aningkanvang ra Delhi dam. Sabil labangso nanglitum isi department ak to. Karbi Anglong arat aphan vanpi thekthe kopi apotlo? Chok-iklo. Right. Halason a-question si neliphan nai. Avelo ke di, majok ta? Halaso question pen helo. Nangli ko-an akethek ma, neli ko-an akepho ma dak lo ketheklong ma ke. Athe alam te pu henlo, non neli pudai. Neli life, whole life ke autonomous state kehang alongsi dam 38 years. Hala dak amang autonomous state kelongle kopilo, helo mo pen neli puke, lam ningje dorde 15-20 minute ke ni. Autonomous state longji dokdok mao chitokdet. ACC la-an akangtanglo, Karbi Anglong atum ke ekdom hijuk toptop detlo. Ne hem Lurulangso pen dak Diphu kevang ta chiri na inung erang nang arbudun deri ma, suri pen nangtok unluji ma pulang. Ko-anlo netum ipon nang se chok. Netum pholo ajalo, netum la choklo. Ta hala kangtang na jitu 99% a-Karbi arat atum support atum choi si more power dengronglo. Komatlo chokche ante lake. Ta halaso atum kevan abang ke mao ke choklo mante. Lason athak a-more power kedeng ke batai ko-anlo jo netum la memorandum do. Seven time, eight time pialo. Te non kevan atum abang pilo chipenak, netum vanlo puke. Without bloodshed, we can take more power from the state. More power to the district council netum long un. Ta chonglo rat aphan chongthuidet. Kesor sar akam kali. Lahai alam chethanlo pulote ekdom iphu gorom det. Halaso apotsi kopi akamlo netum mane autonomous state si kehang, autonomous state ala belek ahormu pilo to van nangji ke. Autonomous state aphan bondok chupidet, paika chupidet, adi chupidet, sokti adi chupidet, pi akamlo la Karbi arat atum. Autonomous state hang pame noi. Autonomous state alam neta chojor theke. La ACC aphan more power ipi aphrang netum asi nangpilo. More power tengte non atum step by step enoi, power ta enbomoi, hapu ta hangbomoi, netum pulo nangni. Rupong Ronghang pen netum banghini ke dor ajo hotel along ni pulo. Rupong Ronghang nephan arjulo non sialo hemarlo ta than je, itum la more power tengbom nangpo ko itum ta ni diulo le pu. Lasi ne Rupong Ronghang aphan ne pulo. Nang jongsi more power pini kedeng krote ne penap resignation. General Secretary pen resignation chipilo ne nangdunde. Sino reng. Ne more power aphan le klem kali. Non lahai more power kedeng ke only for temporary. La tangka 10,000 crore, 100,000 crore vanpo, hala tangka le pi ahormulo. Non eson bak kam klem pahapu ipo jutdetpo. Lapotsi kopilo kevanpo question abang ekdom iphu gorom det. Autonomous state si kehang netum ke. More power kalibo. This question is very mane sentimental question la. Netum la pilo va, ini nai ke lahai ahormu. To aru pini dolang ma. Laso apor abangsi autonomous state kehang alam abang. Kardom sir. Kardom sir. Oh. Atu ibanta. Alam abang lapulo sir. Nangli ASDC, neli methang ASDC Youth Front President Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsar pure ne pupe, CASCOM aphan heno puta pupe, meu puta pupe. Sitame ASDC along 90% a-support ho so dolo, Karbi Anglong adang pi ke hijuk totot ta unlo pulo, jok lahe. Halaso ahut a-policy avedetlo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkoklo. Nanglitum non denglongledet ahutlo pulote, vanvedet ahutlo pulo la nangli yar ningje melo. On top of that, nangli along support avedet, people support avedet ke. Oh. People nangli along support avedet ke. Halabangso answer nangpitha. People si 90% of it nangli along support avedetlo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer ne kipiji aphan abang, I am very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Nelitum along kopilo kedo. Autonomous state hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan unan unan ne pathilo. Te haladak monit dunde pulo. Nangdunde pulote nanghem nangphriji. Haladak Dokmoka Teron hem along Ha ASDC atum nang asap bura aphan akeng thu pongpong. Asap bura athengno si asopi aphan rape kori, asap bura athengno Mahamaya. Ha Kheroni along, ha kene Rongpangbong pen bang banghini bangkethom arni aphan Kopili lang athe barikha ahut bosta along thap pame athak rakhet Kopili jok lulut longle pin abodi nangli haji paya. Kaskom atum ethengpo alam kali lake, nang chidefense alam nai. Nang metang nangphan nangthengpo pulote nangte chidefense. Kali non abang ke ilitum specific point abang le dam-iklo nang. Nangli ASDC klem ko-anlo ante nangli ke-un ke ante. Kali nangli ASDC non abang ke klem ko-anlo ke-un, nang specific, specific. Nangtum ete no. Kali nangtum ta. Specific question. Nangtum lo Karbi arat kali aphan ladak debate un nang. Nanglitum. Karbi arat kepatsi nangtum ASDC atum. Kalang. Therak kre ma nangtum. Autonomous state alam pen nangtum. Kali, nang. Therak kre ma nangtum. Timung asau, Timung asau. Autonomous state alam pen an Karbi arat. Nangli. Komat ajoine lo, pini. Timung asau, please. Jayanta Rongpi vang nangji da. Timung asau, please, please. Jayanta Rongpi vang nangji da. Pi vang nangji da lo. Timung asau, please, please. Rak kre da si nang children's to hai la. Ni la lo pulo ma te pe. Chok-iklo. Please, please, please. To. Chok-iklo, question avelo bo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat athengno nangtum monit ave. Non abang ke, please. Choro parlo, Timung asau. Choro parlo. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pan ha. Aja noi nangli experience share apot, choro parlo, nangli ta reply pilo, alanglitum ta nangkarju dolo. Jutlo bo question. Non karju abang ke ington kangton ington lo. Avelo, non abang ke apor ta kili-iklo. Apor ta kili-iklo. Nangliphan nangchoro-iklo. Timung asau. Chebe to dor dor delang niki, chenang question arju. Kalilo non abang apor alam do. Kachidebate alomso kali, jopang tang nalo sini pinap adap 10 baji chekak nang. Aho. Labangso dorkar panel discussion. Nang to chiteng nang dak. Labangso panel discussion abang ke. ASDC leader atum chiteng si nang dak vang oi. Choklo. Karbi arat aphan anak Timung asau ho. Pen atum autonomous Timung asau state choi-ikpo. Jordet apot nangtum. Nangtum apak apotsi nangtum. Timung asau choi-ikpo non. Chokpo, chokpo Timung asau non. Choi-iklo bo, do, choklo bo. To, chonte non next. Alangliphan. Alangli. Kali. Choklo, choklo, please. Kali. Please, please. Lahai, lahai, lahai. Lahai ningje-ikri. Lahai ningje-ikri. Nangnelo, please, please. Ilitum. Lahai ningje-ikri. Choklo, nanglitum jongsi do angtungte, arju angtungte, korom maintain angtungte pulote nanglitum dam hong dam-ik me. Tovar khula si do. Hala ingham ingpu ingot, jongsi dak do angtungte, korom maintain angtungte, discipline maintain angtungte pulote hong dam-ik dam-ik. Kali moher pen ta nelitum pulo, decorum maintain nai, discipline maintain nai. Aja noi alangli sentimental detlo, emotional detlo, seta alangli dak nangchetongdun pen, lamthe kejai apot, nelitum ahin pen choro parlo. Aja noi alangli pherere pin pen, alangli views kipi apot alangliphan choro parlo.